Jerangan ticket-na jajaengachim, ticket-kode iachi palenga. Jerangan lucky draw on·na skiengachim, ia counter-chiko man·gen. 100-na kingbri on·atenga, uan kingsani damde 30. Ino first prize-na donsoaha 4000-ko donenga. Second-na donenga uan kombol dal·a. Uan third-naba uan apsan ong·aigen kombolan. Me·chikrara chikki competition ong·atenga ripengrang. Maiba ong·akon mikkangkon maiba dakenga. Salan chakna man·jaengjok. Ua salde rakam rakbebea rakademo. Aba an·tangba duk man·chaknenga me·chikrangnaba. Jeba ong·bo. Dangchinamo. Oi, na·tok dal·ako man·ode angaba re·anggenne. Bye, bo, most welcome, gimikkon. Anggipino na·tok dal·ako man·a ong·ode na·tok man·jana, rasong dongjana. Nigimin dikin prize-na man·gipakode cha·rongjaro gimikan. Oe. Mijao niko 2,30 lakh man·gipaba cha·jaba. Nigimin uaba paisa ra·a re·angaia. Oh, palikala. Palja, on·anga re·angaia. Oh, nokgipana. Oe, jenaba. Nokgipanade man on·gen nanggipanara ua nanggitan gita na·tok man·gijakrangara. Nang on·angpadanang. Ripengrang ia na·toknigimin aganaramo, jerangan prize dal·ako man·a, uarangde na·tokkode ra·rongjaromo. Aro ra·aniba niamde dongja ra·nang an·tangba. Tangkakon dal·akon man·kingkingora mai dake ra·gen. Rasong raba. Hei, toljare, tolja. Ian mo ripengrang, chikki competition ong·atgipade ian me·chikrarasamo. Me·asarang dongja. Aro chikkiba, ian na·tokgipa chikkichisa kitna man·engamo. Somaideba da·o adha ghanta dongengana. Me·chikrara competition, chikki competition me·chikrangni. Ra·china aganbora, napuna bora. Net ra·bachina aganbona. Ripengrang na·tok chikki kitoba rasongan dongja. Anga an·tangba rasong dongja, jikgipaba rasong dongja. Ayo. Rasong donggijarara dake noktang rikna nangode ong·joa mo ripengrang. Jeba ong·bo rasong donggiparangko tango niangna gita man·gen. Ai, ua line ka·e dongtokengjok, bisongde totokengaha, ripengrang. Jeba na·tokan dongjajok, raiko daken. Watmitingode na·tokkode bang·e nika. Ora, an·tang ora dongja, mangsasan, manggnisan man·aia, dongchongdako. Hey, gasua ripengrang. Noko tomtom dongoba, gisikrang, noko donge gisikrang suk ong·jaode na·tok dake chikki kitgipaona re·baebo, gisikrangan namen an·senga, ripengrang. Aiao, anga an·tangde namen kusi ong·e nika. Aro prize-rangko man·a ong·odemo ga·subatsranggenchim, kusi ong·batsranggenchim. Uano oktianigimin rimbahana, ma·gipaona. Lekin ma·gipade na·tok kitenga. Na·tokkoba niangna gita man·gen. Chingade rasong dongkaja. Dakemon na·tokkoba chonchona gita man·aia. Bo. Na·tokkoba niangna gita man·gen mo tango. Namen reject ma·a? Reject ma·a. Oh. Ian second ong·enganamo. Iade chonakosa man·aia ripengrang, na·tok man·paba, manggni man·a man·ade mo. Naga daken. Dake mata nokchi niken, name mesokatna mo. Ade name mesokatjawaha. Kema ade re·aigenok ripengrang. Prize man·gipakode niangjawaha. Dakeming tango nokchi sokangaho baditana kingking na·tok dal·a. Na·simangna mesokatpagen ripengrang mo. Dakeming ripengrang ian mo, 19 tariko na·tok cheke kitgipani man·gipa entry fees de 350 mo. Entry fees 350-ni kride ong·a ong·a dakaijok, ong·jaba baniko ong·a. Manggnisan man·aia ripengrang. Chonchona. Maiko daken rasongan dongpaja ripengrang. Dakemang donaigenok video-kode ripengrang.